Puji Tuhan. Ya, baik. Kita belajar ya. We gaan leren vandaag. Ya, siap belajar? Amin. Klaar voor om te leren? Ya. Tema kita hari ini tembok Jericho. Het thema van vandaag is de muur van Jericho. Saudara, Jericho itu kota tertua di dunia ketika. Broers en zussen, de stad van Jericho is de oudste stad. Kota tertua di dunia. Oudste stad ter wereld. Karena dari data-data yang ditemukan, Jericho itu kota yang pertama dibangun oleh manusia. Want op basis van onderzoek die gedaan werd, was Jericho de oudste stad die gebouwd werd. Nah, hari ini kita akan merenungkan ada apa dengan tembok Jericho itu. Vandaag gaan we leren wat is er gebeurd met de muur Jericho. Kalau kita melihat perjalanan Israel, als we kijken naar de avontuur van Israël. Dari Mesir mereka menuju ke Kanaan. Israël zijn helemaal gelopen naar Kanaan. Tidak sedikit halangan, masalah, kesulitan yang mereka alami sepanjang 40 tahun ini. Ze kwamen heel veel problemen tegen in die gedurende 40 jaar. Nah, Musa sudah meninggal. Mozes is overleden. Lalu Yosua muncul. Toen kwam Joshua op. Itu pun mengalami banyak tantangan lagi. En die kwam nog veel uitdagingen tegen. Nah, saudara, begitu mereka sudah kelihatan tanah Kanaan itu, Toen zij het land Kanaan zagen, wah, mereka sudah senang sekali mau masuk ini, mau masuk ini. waren ze heel blij mee. Ya. Yang masih hidup tinggal Yosua dengan Kaleb yang keluar dari Mesir waktu itu. Degenen die nog overleefden waren Joshua en Caleb. Yang lain meninggal semua di padang gurun. Die anderen zijn allemaal overleden in de woestijn. Nah, yang muda-muda yang lahir di padang belantara itu, En die jonge mensen die in de woestijn geboren zijn, sudah sering dengar tentang Kanaan, nanti tanahnya seperti apa, suburnya seperti apa, mereka sudah dengar. hebben veel gehoord over hoe enorm vruchtbaar Kanaan is. Bayangkan kalau kita itu mereka. Stel je voor dat wij hun waren. Perjalanan begitu sulitnya, begitu beratnya. Dat wij door moeilijke avonturen lopen. Lalu kelihatan tanah yang dijanjikan oleh orang-orang tua kita dulu. En dan zien wij het beloofde land die onze voorouders hadden beloofd. Ayo, saya tanya, baik yang di sini onsite maupun yang online. Kira-kira perasaan kita bagaimana melihat tanah di depan ini? Ik vraag je nu aan beide hier fysiek zijn en ook online. Hoe zou je je voelen? Ayo, cepat jawab. Tolong tulis ya, yang mau nulis silakan nanti. Ya, operator saya bacakan. Apa? Berebut, antusias. Enthousiast. Ayo, ada yang baca? Ayo nulis, coba dibaca nanti. Saudara bayangkan 40 tahun. 40 jaar. Itu berarti satu generasi, saudara. Dat is dus 1 generatie is geweest. Tapi ada cerita lain. Maar er is andere uitdaging. Tinggal satu langkah lagi. Nog maar 1 stapje. Tiba-tiba ada benteng yang berat, yang besar. Er staat een Benteng grote Jericho. muur en dat is de muur van Jericho. Habis sukacitanya, habis mau berebut tadi, habis semuanya. Toen ging de blijdschap weg. Saudara, kalau kita melihat fakta ini, Als wij naar deze feiten kijken, kita akan punya satu kalimat dalam hidup kita tentang iman kita. zouden we dan 1 zin hebben in ons leven die vraagt over ons geloof. Peperangan belum selesai. Ya. Oorlog is nog niet klaar. Betul, peperangan belum selesai. De oorlog, het gevecht is nog niet klaar. Dan saya percaya semua kita En ik geloof akan mengakui fakta ini. dat ieder van ons deze feit gaat toegeven. Yang namanya masalah tidak akan pernah selesai di hidup kita. Het feit dat problemen nooit klaar zouden zijn in ons leven. Tadi pagi ada berita sedih yang saya alami. Vanochtend heb ik een slecht nieuws gehoord. Salah seorang anak rohani saya meninggal. Een van mijn geestelijke kind die is overleden. Dia tinggalkan 2 anak yang masih umur 4 tahun dan 8 tahun. Die heeft 2 kinderen van 4 en 8 jaar verlaten.
Dan dia meninggal di rumah sakit jiwa di Depok. En die is overleden in het, Masih muda. in het Depok. Ja. Is nog jong. Belum 30 tahun. Is nog niet 30 jaar oud. Memang salah menikah. Die was ook fout met het huwelijk. Jadi pagi saya sempat ngurus, harus mengeluarkan jenazahnya dari rumah sakit, lalu harus cari siapa yang bisa makamkan. Vanochtend moest ik heel veel dingen regelen, want zijn lichaam uit het ziekenhuis brengen. Saya nggak pernah kenal keluarga ini tadinya. Ik heb deze gezin, ik heb dit gezin nog nooit gekend. Nah, waktu dia masuk rumah sakit jiwa, ada orang yang mengenalkan saya. Toen hij naar de asylum binnenkwam, heeft iemand... Rumah sakit jiwa ya? Ja. Jadi sampai sekarang saya belum pernah ketemu. Dus ik heb dit gezin nog niet gekend. Papa kandungnya meninggal, Zijn echte vader is overleden mamanya menikah lagi. en de moeder heeft hertrouwd. Ternyata papa tirinya ini menyiksa mamanya. En de stiefvader heeft zijn moeder vervolgd, niet goed behandeld. Dia ketemu seorang cowok, dapat 2 anak ini. Maar zij heeft een man ontmoet en toen krijgt zij 2 kindjes. Ditinggal juga. Die is ook verlaten Dia punya adik perempuan. en die heeft nog een zusje. Nah, ini tadi yang saya urus. Sudah kalau gitu, kamu ikut papa aja bawa 2 keponakan. En toen zei ik, dan moet je vader meegaan met 2 kinderen. Jam 11 tadi waktu Belanda, pemakaman berlangsung. Dus vanochtend om 11 uur was de begrafenis. Nah, dalam perjalanan ke sini tadi, adiknya itu kirim foto-foto itu. Onderweg hier stuurde haar zusje mij foto's. Saya kadang-kadang mikir, kok bisa ya? Ada manusia hidup sejahat itu, nggak mengurus semuanya. Soms vraag ik me af waarom zo slechtheid bestaat en dat gedaan wordt door mensen. Masalah akan terus mengikuti kita. Problemen zullen wij altijd opvolgen. Tidak ada orang yang bebas dari masalah. Zal niemand ooit vrij zijn van problemen. Betul tidak? Ya. Nah, Klopt of niet? maka itu kalau tembok Jericho ini yang kita mau pelajari sekarang, Vandaar dat de muur Jericho vandaag itu akan tetap ada di hidup kita. zal altijd bestaan in ons leven. Buktinya lihat Israel. De bewijs hiervan, kijk naar Israël. Akhirnya Yosua menang, tembok Jericho runtuh. Joshua heeft uiteindelijk gewonnen. De muur van Jericho is kapot, is afgebroken. Dan mereka masuk ke tanah Kanaan. Toen kwamen ze binnen het land Kanaan. Sampai hari ini masalah nggak selesai. En tot heden zijn daar nog steeds problemen. Apakah Tuhan tidak ada? Bestaat God dan niet? Apakah Tuhan tidak bertanggung jawab? Is God dan niet verantwoordelijk? Jawabnya apa? En wat is het antwoord dan? Dia tetap ada. Ya. Hij bestaat nog steeds. Dia tetap bertanggung jawab. Hij is nog steeds verantwoordelijk. Saya mau berikan kalimat ini. En ik wil deze zin geven. Yang namanya manusia ini, Mensen, kalau nggak punya masalah, tetap rajin berbuat dosa. als mensen geen problemen hebben, zorgen zij nog steeds. Deze vraag. Coba jawab jujur. Yang namanya manusia ini, kalau toh nggak ada masalah apa-apa, tetap kita rajin berbuat dosa. Als problemen niet bestaan, zondigen mensen nog steeds. Ketika Tuhan izinkan ada masalah dalam hidup kita, Wanneer God problemen laat ontstaan in ons leven, Papa hanya punya satu tujuan. heeft de Vader maar één doel. Coba kamu relax sebentar, terus mikir kenapa ini. Probeer nu te relaxen en na te denken waarom dat zo is. Betul tidak? Loh, kok nggak menjawab? Saya bilang ya, berarti belum mulai. Ik zeg het nogmaals. Kalau Tuhan izinkan ada masalah di hidup kita, Als God problemen laat ontstaan in ons leven, supaya kita ini bisa tenang sejenak, mikir hidup ini mau ada apa dan mau bagaimana. dat heeft een doel zodat wij even rustig nadenken, gaan zitten en nadenken van wat er gaat gebeuren. Saya berikan bukti. Ik geef bewijs. Saudara tahu penemu-penemu, inventor, bahasa Belanda, inventor,
Uitvinders? Iya, penemu-penemu itu. Coba saudara sebut salah satu nama penemu yang saudara kagumi. Saya punya banyak nama yang saya kagumi. Arthur Fisher, Thomas Alva Edison, ya, dan banyak lagi yang lain. Ja, er zijn uitvinders die wij kennen, zoals Arthur Fisher, Alva Edison en nog andere. Ya. Percaya nggak? Kalau mereka tidak ketemu masalah, mereka tidak menemukan sesuatu. Geloof je, als zij geen problemen hadden gevonden, dan hebben ze niks uitgevonden. Coba renungkan ini. Probeer dat na te denken. Waktu saya mempelajari tentang mereka, Toen ik over hun leerde, sebutlah nama penemu siapa saja. noem maar op elke uitvinders die jij kent. Sebelum mereka menemukan sesuatu yang bisa berguna buat umat manusia, Voordat zij iets waardevol hebben uitgevonden voor de mensen, mereka ketemu masalah dulu. kwamen zij er problemen tegen. Nah, ketika masalah itu mereka hadapi, En toen zij die problemen, die uitdagingen tegenkomen, mereka nggak nangis, nggak nyalakan Tuhan, nggak teriak-teriak. gingen zij niet huilen of God beschuldigen en schreeuwen tegen God. Mereka justru mencari solusi. Probeerden ze juist oplossingen te vinden. Bagaimana caranya ini? Hoe moet ik dit aanpakken? Saudara, luar biasa. Het is uitstekend. Dengan masalah-masalah mereka hadapi itu dan mereka tekun meneliti kenapa, harus bagaimana. Dat zij het nog doorzetten met alle uitdagingen die zij tegenkwamen. Lalu mereka menemukan sesuatu. En hadden zij uiteindelijk iets gevonden. Dan apa yang mereka temukan itu berguna sampai hari ini di hidup kita. En wat zij hadden uitgevonden is waardevol tot heden. Saya tanya, Ik vraag jullie. berarti orang itu menghasilkan duit nggak dengan penemuannya itu? Betekent dat die mensen geld verdienen van de uitvinding? Jelas. Karena penemuan mereka dia patenkan dan dunia banyak. Ja, want hun uitvinding wordt gewaardeerd en de wereld betaalt ervoor. Sampai pada titik ini buat saya jadi kaget. En tot nu toe maakt mij dit verrassing. Iya. Verbaasd. Boleh nggak saya berkata kalimat ini untuk mereka itu? Mag ik deze zin zeggen voor die mensen? Mereka itu pasti ketagihan ketemu masalah. Zij zijn vaak verslaafd om problemen. Bukan jadi masalah, beda Marcelo. Baca Belanda Het is niet probleemzoekend. Ketagihan masalah dengan jadi masalah itu beda. Maar die zijn verslaafd aan problemen tegenkomen. Lo betul tidak saudara? Serem amat. Kok serem enggak loh? Oke, gini saya balik supaya nggak dikatakan serem. Oke, dengar. Ya. Ik probeer het nogmaals. Jadi supaya nggak dikatakan Zodat serem. het niet eng wordt. Oke, saya balik. Jadi para penemu itu merasa bahagia nggak penemuannya bisa berguna buat orang lain. Dus denken jullie dat die uitvinders blij waren dat zij iets uitgevonden, iets waardevols. Nah, kalau begitu nggak ada kata serem. Dat is niet eng. Berarti orang itu berusaha cari penemuan baru lagi nggak? Dat betekent dat die mensen steeds iets nieuws proberen te vinden. Supaya orang lain juga bahagia atas penemuannya. Zodat die anderen ook blij zijn met wat we uitgevonden hadden. Setuju nggak serem? Ayo Paul jawab dong. Iya toh? Oke, jadi kita mulai dari sudut yang mana? Dus ligt eraan aan welke invalshoek we bekijken. Siapa itu penemu penisilin? Kok saya lupa? Fleming siapa? Alexander Fleming, penemu penisilin. Die uitvinder van penicillin. Penisilin ya. Sebelum dia, kalau ada orang infeksi itu langsung mati. Dus Vlak voor zijn tijd ging mensen altijd overleven. Karena apa? Aan infecties. Ja, aan infecties, ja, aan ziektes. Karena belum ada obatnya. Omdat toen bestond nog geen medicijn. Nah, waktu itu zaman perang. En toen was oorlog. Fleming ini mencari gimana caranya apa yang bisa menghentikan infeksi ini berbahaya buat manusia. En deze Flemings die zocht uit hoe hij die probleem kan oplossen. Dia mencari jawaban supaya masalah ini bisa teratasi.
Hij was veel op zoek naar antwoorden. Ternyata ketemu penisilin itu. En toen heeft hij penicillin uitgevonden. Jadi semua masalah Dus alle problemen, kalau dilihat dari sudut pandang positif, als die bekeken worden door positieve invalshoeken, itu bisa jadi berkat. kan zegen zijn. Bukan cuma untuk kita yang menemukannya, Niet alleen maar voor ons die dat gevonden hebben, tapi untuk semua orang di dunia ini. maar voor iedereen in de wereld. Luar biasa. Dat is uitstekend. Saudara pernah tahu apa istilah jaringan telepon yang 2G, 2G? Dus weten jullie ooit 2G en 3G's? Ya, 2G dulu ya. Itu menemukan orang Kediri, Jawa Timur. Dus degene die dat uitgevonden hadden was iemand van Kediri. Namanya Saifullah. Heette Saifullah. Waktu itu dia nemukannya di kota Melbourne. Want toen heeft hij het uitgevonden in Melbourne. Cari aja di Google, Saifullah. Zomaar 2G. 2G's. Nah, tapi waktu itu Universitas Melbourne bilang gak mungkin, gak bisa itu. Toen zei de Universiteit van Melbourne, dat kan niet, dat is onmogelijk. Nggak tahu bagaimana ceritanya, salah satu kampus di salah satu kota di Jepang mendengar penemuan Saifullah ini. Een kort verhaal aan de universiteit in Japan heeft over zijn uitvinding gevonden. Lalu Saifullah dikontak dan dipindahkan ke Jepang. Toen heeft iemand met hem contact opgenomen en toen werd verplaatst naar Dan Japan. Jepang membiayai untuk mengembangkan 2G. Japan heeft zijn uitvinding geïnvesteerd om verder op te ontwikkelen. Ternyata ketika itu dikembangkan, En het blijkt te zijn, toen die verder ontwikkeld werd, belum sampai mendunia yang 2G, en toen werd het nog niet booming of viraal, tiba-tiba bisa keluar, bisa 3G. opeens kwam Bisa uit ya, de 3G, dat het luar mogelijk was. biasa. Dan berkembang terus sampai hari ini. En het ontwikkelt nog steeds tot Dari hier. satu orang Kediri, keren nggak? Dus iemand van oud Kediri. Saudara pernah tahu chip untuk komputer? Kennen jullie Chip, chip ya? van computer? Kalau nggak ada chip, maka komputer itu bisa segede kulkas, saudara. Als er geen chip is, zou computers als groot als een koelkast zijn. Handphone bisa segede batu bata. Mobiel zou als groot als stenen zijn. Karena gede-gede. Omdat die super groot zijn. Nah, cari di Google. Zoek maar op. Siapa penemu chip? Wie is die uitvinder van die Orang chip? Jakarta dari Glodok. Iemand uit Jakarta. Namanya Sehat Sutarja. Dat heet Sehat Sutarja. Orang ini sampai sekarang warga negara Amerika. Dan ada tinggal di Silicon Valley di California. Tot nu toe woont die persoon in Amerika. Wow, sudah kaya raya sekali. Heel rijk. Nah, semua itu karena ada tembok Jericho. En alles komt omdat muur Jericho bestaat. Jadi kalau saudara dan saya menemukan tembok Jericho dalam hidup ini, Dus als wij allemaal de muur Jericho tegenkomen, jangan diomeli. word er niet boos. Jangan nyalakan yang buat tembok itu. Geef het schuld niet aan degene die de muur maakt. Maka itu cara papa bisa merobohkan tembok itu sederhana loh. En vandaar dat de manier om de muur af te breken is eenvoudig. Betul nggak? Pakai apa? Waarmee? Pertama diam dulu. Dus eerst stil zijn. Berapa kali mereka putar? 7 kali. Salah. 13. 13. Iya. 6 hari 1 kali. Terus yang hari ke-7 7 kali. Dus eerst 6 dagen en dan de 7e dag 7 keer. Wah, ini kalau pakai angka-angka yang Alkitab tulis seru sekali. Ja, als wij dit met getallen van de Bijbel gebruiken, dan wordt het heel geweldig. Angka 6 itu angka manusia. 60 getal van mensen. Karena kita dijadikan pada hari yang ke-6, masa yang ke-6. Omdat we geschept werden in de 60 dagen. Ya, kenapa? Di 6 hari itu kita suruh diam, nggak boleh ngomong satu kali pun, cuma muter saja. Maar waarom moeten we stil zijn binnen die 6 dagen? Saya beri pertanyaan ini Je stelt deze vraag. untuk ketemu jawabannya. Zodat we een antwoord kunnen vinden. Tuhan dengan kita, siapa lebih cerewet? God en ons om te vergelijken. Siapa lebih cerewet? Kita lebih cerewet. Wij praten meer, wij klagen meer.
Kita ini sadar kita bodoh, bukan? Loh, kita ini Realiseren sadar ons dat kita wij bodoh. dom zijn. Justru kalau ada yang sadar pinter itu sombong. Realiseren ons dat wij dom zijn. Setuju? Kita ini bodoh. Wij zijn dom. Binatang itu lebih pintar dari kita. Dieren zijn op zich slimmer dan wij. Lihat burung, kalau ini migrasi, ya musim dingin di utara, mereka terbang ke selatan. Kijk naar de vogels wanneer zij emigreren. Itu ribuan kilometer. Dat is duizenden kilometers. Nggak pakai tong-tong, nggak pernah kesasar. Gebruiken GPS, maar die zijn nooit Loh, vertrouwd. betul nggak? Kita ini pakai GPS masih kesasar. We gebruiken GPS en we zijn nog steeds verdwaald. Siapa lebih pintar? Wie is er slimmer? Dari kecil ya, saya tuh suka merhatikan burung-burung. Toen ik klein was, let ik altijd op vogels. Saya tanya, menurut saudara sarang burung itu lebih banyak jatuh atau jarang jatuh? Volgens jullie vallen de nesten van de vogels vaak naar beneden of Jarang. hetzelfde. Apalagi di Belanda, angin sekencang ini. Vooral in de Nederland, zelfs met de grote Jarang harde kita lihat sarang burung. vallen de jatuh. nesten van vogels niet. Dat is heel Tanya, pakai fondasi? Gebruiken zij een Pakai sterke fondasi? fondatie. Jauh. Jangan fondasi diikat saja tidak. Die hebben niet eens basis, maar Diikat itu ook enggak. niet getouwd. Cuma ditumpangkan satu. Ya ampun. Ya, Dan is dus apa alleen rantingnya itu. opstapelen. Ja. Nah, lihat gempa di Myanmar di Thailand robos malah. Terus Kijk naar de fondasi. in Myanmar, is allemaal kapot. Allemaal afgebroken. Nah, siapa lebih pintar? Hoe is het liever? Mereka nggak pernah sekolah arsitek, Vogels hebben nooit architectuur tapi gestudeerd, sarang mereka bisa kuat maar die nesten zijn heel sterk. dan lebih hebat lagi. En nog sterker. Sarang burung itu nggak pernah dipakai untuk kedua kali. En de nest van vogels die worden nooit gebruikt voor de tweede keer. Coba renungkan, yang belum tahu harus tahu ini hal yang hebat. Probeer na te denken, dit is een woordelijke ding. Betul nggak? Nggak pernah dipakai untuk dua kali. Die worden nooit gebruikt voor de tweede keer. Kalau betinanya harus bertelur lagi, jantannya buat yang baru. Als de vrouwelijke vogels opnieuw eieren moet hebben, dan moet die mannelijke vogels een nieuwe nest maken. Saya tuh pernah mikir, burung walaupun kamu pintar, kenapa nggak mau pakai lagi sarang itu? Kok masih bagus kok? En ik zat ooit na te denken, vogels als je zo slim bent, waarom gebruik je die nest niet tweemaal? Nah, saya tanya kepada saudara, En nu vraag ik aan jullie, saudara kenal orang kaya-kaya kennen jullie heel rijke mensen? mau menikah buat rumah, Die willen gaan trouwen voor een huis. anaknya lahir Een kind is geboren dan sudah besar, en die is opgegroeid. rumahnya ditinggal buat rumah lagi. En die gaan het huis verlaten en een nieuw huis opbouwen. Ada nggak manusia seperti itu? Kennen jullie zulke mensen? Berarti siapa lebih hebat, burung atau orang? Wie is dan beter, wie is slimmer? Vogels of de mens? Itu luar biasa mereka itu. Dat Saya is heel sampai kagum. uitstekend. Nah, terus lagi. Aduh, hebat soal burungnya kok belajar. Lihat pohon-pohon. Kijk naar de bomen. Ada nomornya nggak? Zijn er getallen? Pernah nggak burung kesasar sarangnya? Saya tuh mikir, Ik heb ooit nagedacht. rumah kita pakai nomor rumah alamat bisa kesasar. Ons huis heeft adres, maar wij verdwalen nog steeds. Coba lihat burung-burung itu kalau terbang keluar pagi sore, kan pohon itu sama semua hijau semua, betul Kijk nggak? maar, als die vogels vliegen en de bomen zijn allemaal hetzelfde met de groene bladeren en zo. Loh, ngerti nggak maksud saya cerita ini? Snappen jullie wat ik bedoel? Nah, dia kesasar itu. Die Tahu vogels gimana verdwalen, sarangnya? die weten gewoon precies waar hun nesten zijn. Setuju saya ngomong ini? Zijn jullie het mee eens? Luar biasa Het lihat. is uitstekend. Maka itu jangan pernah berkata aku ini pintar. Vandaar nooit zeggen dat wij slim Kalau zijn. lihat mereka, We kijken naar de vogels. mereka itu lebih enggak cuma vogel. Lihat mereka, dier. Gewoon alles, niet alleen maar vogels, maar ook dieren. Die zijn Mereka slim. itu luar biasa. Die zijn uitstekend. Ya, 2 hari lalu salah seorang anak saya kirim video.
2 dagen geleden heeft een van mijn kinderen video's gestuurd. Nah, ada anak bebek, Het was een eendje. ya, lagi di sarangnya dengan induknya, dengan mamanya, Die zit in een nest met zijn moeder. di pinggir laut, tapi itu gunung. Dus zit precies naast de oceaan, maar zit op een berg. Nah, yang buat video itu kok bisa pas sekali. Ja, ik vraag me af hoe die hele die video maakt zo toevallig kan zijn. Jadi video itu dibuat ketika anak bebek ini pertama kali terbang. Dus die video werd gemaakt toen het eendje eerst vloog. Dan yang buat video bisa menunjukkan wajah mamanya bebek ini kaget begitu anak ini terjun. En de filmpje maakt die kon inzoomen naar het gezicht van de moeder van de eend. Lalu otomatis si mama bebek ikut nyusul terbang juga. En toen vloog automatisch moeder van de eend ook meevliegen. Nah, bayangkan ya, kalau kita anak bebek itu pertama kali makan sayap. Stel je voor als wij eendje zijn en wij willen graag leren vliegen. Rupanya cukup tinggi sampai ke laut, air laut itu. En Lama van het sekali. punt van de berg is heel ver van de oceaan. Wah, begitu plok sampai air, mamanya ikut nyemplung juga. En dan wanneer de eend naar de oceaan kwam, gaat de moeder gelijk naar de oceaan. Belum selesai bernapas baik si mama ini, En wanneer die nog niet klaar is met adem, ada burung predator yang langsung ambil anak bebek yang baru terjun ini. vlogen daar toen predator, ook andere vogels die een eendje willen pakken. Dan video itu sangat luar biasa. En de video is heel uitstekend. Si mama bebek ketakutan karena anaknya jadi ambil. De moeder eend was heel bang omdat het kindje, het eendje gepakt werd. Tiba-tiba En opeens sekian puluh ekor bebek lain ngejar predator ini. gaat die andere van 1030 eenden allemaal vliegen om het kindje terug te pakken. Ngejar predator itu. Die gaan de andere vogels, de predatorenvogels, uitjagen. Luar biasa video itu. De video is heel uitstekend. Akhirnya predator melepaskan anak bebek ini terjun lagi. En toen liet de predator het eendje gewoon loslaten. Wah, itu 2 hari lalu kami diskusinya berapa anak, kok bisa seperti itu? En wij verbazen ons allemaal. Oke, ada bilang, oh itu mungkin pakai AI. Terserah, pokoknya itu bagus ya kita cari musuh. Hij heeft gezegd, het was een AI, maar ja, maakt niet uit. Nah itu loh, naluri binatang bisa seperti itu. Maar ik heb het over de instinct van dieren. Saudara percayalah Papa di surga juga seperti itu pada kita. Jullie geloven dat de Vader in de hemel ook zo hart heeft. Ketika ada tembok-tembok Jericho di depan kita, Wanneer wij de muur Jericho tegenkomen voor ons. 6 hari pertama, De eerste 6 dagen. jangan cerewet, jangan teriak-teriak, diam saja. Klagen niet, schreeuwen niet, praten niet, maar stil zijn. Ngerti maksudnya? Snap je wat ik bedoel? Belum ngerti. Jullie snappen het nog niet. Iya, amin. Tunggu dulu, saya belum selesai menerangkan. Dus, ik ben nog niet klaar. Saya ulangi lagi. Ik Itu zeg het nogmaals. siapa lebih cerewet, kita atau Tuhan? Ik Kita. vraag nogmaals, wie klaagt meer, wij of God? Nah, betapa kurang ajarnya cerewetnya kita ini. Hoe klootzak zijn wij. Betul. Dat wij klagen meer, dat we meer klagen dan God. Ternyata waktu kita cerewet, itu kita memberitahu Tuhan dan ngajari Tuhan. Masih begini Tuhan, masih begitu. Dus wanneer we klagen, bevelen we God wat hij moet doen. Loh, betul tidak? Klopt het of niet? Loh, ya atau tidak? Iya. Klopt het of niet? Sama seperti kalau saudara ke dokter. Dus hetzelfde als we naar de arts gaan. Nah itu. Biasanya pasien lebih cerewet dari dokter. Wie klaagt meer, is het patiënt of de arts? Saya ini begini dokter, saya itu begitu, saya sudah begini, saya sudah begitu. Ik heb dit gedaan en ik voel dit, ik voel dat. Ya, dokter yang benar bilang kamu diam, aku lebih ngerti kan. En de arts zou zeggen, even stil zijn, ik weet wat we doen. Nah, jadi 6 hari pertama disuruh diam Dus de eerste 6 dagen moesten stil zijn. untuk mereka berputar mengelilingi tembok Jericho. Zodat die Israëliërs kunnen omlopen, de muur omlopen. Supaya kita menunggu Tuhan memberi instruksi informasi apa kepada kita. Doordat God zijn instructie geeft aan ons wat wij moeten doen. Dengarkan dia dulu. Moeten we naar hem luisteren eerst. Tunggu dia memberi instruksi kepada kita. Wacht totdat hij instructie geeft aan ons. Hasilnya akan luar biasa. Het resultaat zal geweldig zijn. Amin.
Kita tidak akan pernah takut lagi dengan tembok-tembok Jericho yang ada di depan kita. Wij zullen nooit meer bang zijn voor de muur Jericho. Kalau kita mengerti cara Papa menolong menyelamatkan kita. Als we maar snappen hoe de Vader ons zou helpen. Hari ke-7 baru 7 kali. De zevende dag 7 keer. Dan yang ke-7 berteriak, bersorak memuji Tuhan. En de zevende dag schreeuwen zij samen, prijzen zij de Heer. 2 kali itu tertulis di Alkitab tentang pujian. 2 keer staat er geschreven in de Bijbel over prijzen. Yang pertama dengan tembok Jericho. De eerste met de muur Jericho. Yang kedua waktu Paulus dalam penjara di kota Filipi, masih ingat? En de tweede keer toen Paulus in de gevangenis zat. Ketika mereka dirantai kakinya, tangannya. Toen zij verbonden werden, de armen en benen. Tapi mereka, Paulus dan Silas, memuji Tuhan. Hebben Paulus en Silas toch God geprezen. Dan malam itu terjadi gempa bumi yang luar biasa. En toen was er aardbeving, als tegen aardbeving. Nah, terjadi mujizat bukan cuma rantai mereka lepas, pintu penjara jebol semua, bukan cuma itu mujizatnya. Er was een wonder die plaatsvond. Tapi mujizatnya kepala penjara itu bertobat. Maar de wonder was dat het hoofd van de gevangenis bekeerde. Tolong perhatikan. Graag opletten. Kepala penjara bertobat bukan karena mujizatnya. Ingat ini. De baas van de gevangenis die bekeerde niet door de wonder. Pintu penjara terbuka, rantai lepas, bukan itu. En toen ging de deur van de gevangenis open, maar kom daar niet door. Kepala penjara bertobat. De baas van de gevangenis bekeerde. Karena Paulus en Silas nggak lari. Omdat Paulus en Silas niet wegrenden. Lu betul nggak? Klopt het of niet? Ayo, kalau kita di penjara kesempatan nggak lari kayak aku. Als we in de gevangenis zitten, dan zouden wij wegrennen. Ayo, betul? Klopt dat? Iya, jailbreak. Dan wordt de gevangenis ontsnappen. Jadi kepala penjara bertobat karena mereka tahu Paulus nggak lari. Dus de baas van de gevangenis die bekeerde tot God omdat ze weten dat Paulus niet wegrent. Ini cara Tuhan luar biasa. De manier van God is uitstekend. Amin. Jadi tembok Jericho itu runtuh. Dus de muur van Jericho die brak af. Karena ucapan syukur yang luar biasa. En dat komt doordat dankbaarheid. Sudah berapa tahun terakhir ini, saudara? En de afgelopen jaren, Saya nggak tahu, itu 10 tahun lebih. ik weet niet precies, maar waarschijnlijk meer dan 10 jaar. Ternyata hanya ada satu cara untuk mengalahkan setan. Er is kennelijk maar één manier om de duivel te overwinnen. Nggak usah ditengking, dibestraf, diusir, nggak perlu. Dat hoef je niet met hard te werken, met schreeuwen en zo. Cukup dengan senyum. En genoeg met glimlach. Ketika setan memberi kita masalah dan kita tersenyum, Wanneer de duivels ons problemen geven en wij glimlachen, percayalah, geloof maar. setan stroke mencret-mencret, setan semua. Dan gaan de duivels een strook krijgen en ziektes en allemaal. Serius. Ternyata dengan tersenyum, Blijkbaar met maar een glimlachje setan itu kalah. winnen wij over de duivel. Karena mereka tahu kita nggak mempan atas apa yang mereka punya. Omdat zij weten dat wij te sterk zijn voor ze. Tapi begitu kita bereaksi atas apa yang dia buat, Maar wanneer wij reageren, nah di situ kita yang kalah, mereka yang menang. verliezen wij dan. Kita belajar dari Yusuf. We leren van Jozef. Ya, dibuang ke sumur, senyum. Die werd weggegooid in een wel. Ja. Apa besar belanjanya sumur? Put. In een bus, die werd weggegooid in een bus. Senyum. Maar die glimlach. Dijual jadi budak, senyum. Die werd verkocht om slaaf te zijn en die glimlach. Masuk penjara gara-gara istri Potifar, dia juga senyum. Die werd beschuldigd en hij werd in de gevangenis gezeten, maar die glimlach nog steeds. Maka itu tiap kali setan gagal menyerang Yusuf, Dus elke keer de duivels niet gelukt zijn om Jozef aan te vallen, setan buat rapat. dan hebben de duivels een vergadering. Nggak ada ayatnya, tapi percaya. De vers bestaat niet, maar geloof maar. Pokoknya mereka rapat. Ze hebben gewoon vergadering. Berunding mau pakai senjata apa lagi atas anak De itu. duivels hebben ook overlegd. Hoe
gaan we dit aanpakken. Karena dikasih senjata apa saja, Yusuf. Omdat het maakt niet uit wat wapen de duivels hebben, zijn Jozef gewoon te sterk. Rapat terakhir sudah kalah, nggak bisa apa-apa lagi. De laatste van de vergadering hebben ze niks Waktu meer. Yusuf dibuang ke penjara dan tetap senyum, En toen werd Jozef weggegooid, of in de gevangenis gezeten en glimlach nog steeds. tidak menyalahkan istri Potifar. Die geeft geen schuld aan de vrouw van Potifar. Maaf ya coba, ini saya pernah mencoba merasa jadi Yusuf. Ik probeerde me zoals Jozef te voelen. Bisa nggak Yusuf seperti saya ini? Saya nggak tahu kalau saudara ya, saya. Zou Jozef zoals ik kunnen zijn? Tuhan, kalau tahu hasil hidup kudus masuk penjara, lebih baik aku berzina saja, nggak masuk penjara. God, als ik maar weet dat resultaat van heilige leven is gevangenis, dan zou ik maar niet heilig leven. Bisa nggak Yusuf berpikir seperti itu? Iya. Denken jullie dat Jozef zo zou kunnen denken? Yusuf nggak nyalakan Tuhan, Jozef heeft God niet beschuldigd. sama sekali dia nggak menyalahkan Tuhan. Die heeft God helemaal niet beschuldigd. Dia pun tidak mengutuki istri Potifar. Die heeft ook de vrouw van Potifar niet vervloekt. Dia senyum. Die glimlacht. Maka itu hasil rapat setan terakhir. Dus de laatste overleg van de duivel. Bagi sekali ayatnya nggak ada, tapi percayalah. De vers bestaat niet, maar geloof maar dat het zo gebeurde. So, mulai hari ini sesuka-sukamu, senjata gua sudah habis. Dus vandaag doe maar wat je wil, ik heb geen wapens meer. Ik heb niks meer. Karena sampai dia meninggal di Kejadian pasal 50, Want totdat hij overleden ging in Genesis 50, tidak ada catatan dosa satu kali. Iya. is geen zonde genoteerd Amin. van Jozef. Saya coba cari apa rahasia orang muda ini bisa menang seperti itu. Ik heb geprobeerd te zoeken wat is het geheim dat iemand zo kon doen. Lihat dari mulai Nuh, Abraham, Musa, terus. Kijk maar vanaf Noah, Abraham en Moses Ya, en Daud, Salomo. en naar David en Salomo. Mereka semua punya catatan dosa. Die hebben allemaal zonden die genoteerd zijn. Tapi Yusuf tidak. Maar Jozef heeft dat niet. Nah ternyata ini rahasianya. En dit is dus de geheim. Senyum. Glimlach. Jadi begitu kita senyum, iblis mencret. Percaya. Dus wanneer wij glimlachen, krijgen de duivels diarree. Mau apa saja senyum. Dus maakt niet uit wat er gebeurt, glimlach. Karena setan ingin selalu mancing Omdat de duivels altijd willen proberen untuk kemanusiaan kita ini selalu tampil. dat wij onze menselijkheid laten zien. Maka itu mengapa dalam perjanjian baru ada hukum mengucap syukurlah senantiasa. Vandaar dat in het Nieuw Testament bestaat een regel, wees dankbaar. Nah, ternyata waktu kita menghadapi tembok Yeriko itu dan menyanyi, mengucap syukur. En dus elke keer wanneer wij de muur Jericho tegenkomen, maar we zijn dankbaar en we prijzen, Setan yang lari dari kita. gaan de duivels wegrennen. Ingat, saya ulangi lagi. Ik zeg het nogmaals, Tembok Yeriko itu runtuh, de muur Jericho die breekt af, bukan berarti masalah hidup selesai. betekent dat het probleem klaar is. Met ons Ada lagi yang leven. lain. Ada lagi yang Er lain. bestaan andere problemen, die komen nog. Kalau saudara dan saya hidup seperti ini, Als jullie en mij zo leven, yang capek akhirnya siapa? Setan atau kita? wie zou er moe zijn? De duivels of wij? Setan yang capek. De duivels die worden er moe. Dan percayalah, Geloof maar. hasil rapat mereka terakhir Laatste overleg, laatste vergadering van untuk kita semuanya, voor ons allemaal. setelah ini sesukamu, senjata sudah habis. Zie je nou? Doe maar wat je wil, ik heb geen wapens. Haleluya. Itu yang Tuhan inginkan atas kita. Jadi diam dulu 6 hari, jangan cerewet. Dus 6 dagen stil zijn, rustig, niet klagen. Jangan ngajari Tuhan. Probeer God niet te leren van wat hij moet doen. Tunggu saja. Wacht maar. Maka hari yang ke-7 En dan de 7e dag, hanya ucapan syukur. alleen maar dankbaar. Maka tembok Yeriko itu runtuh. Gaat de muur Jericho afbreken. Masih ingat di Kejadian pasal 2? Herinner je nog aan Genesis 2? Tanah perjanjian.
Bukan, coba lihat ayat 21. Coba 21. Wil je naar 21, vers 21 te kijken? Mengapa ada tulisan? Ada gambar-gambar ini kok belum lihat ini Pak? Ya. Coba Kejadian 2 ayat 21. Genesis 2, vers 21. 2:21. Seru saudara. Ya betul. Lalu Yahweh Tuhan membuat manusia itu tidur nyenyak. Ja. Toen liet de Diepe Heer God, slaap vallen. Ja. toen liet de Heer God Adam in een diepe slaap vallen, nam een riem uit zijn lichaam en sloeg Kenapa plaats. enggak cuma maka Tuhan membuat Adam itu tidur? Maar waarom maakte God niet alleen maar dat Adam in slaap viel? Kenapa saudara diepe tidur nyenyak? Waarom moet het diepe slaap zijn? Ada 2 alasan. Er zijn 2 redenen. Siapa bisa jawab nanti dapat makan. Wie die antwoord kan geven, krijgt eten straks. Yang nggak jawab tidak boleh makan. Geen antwoord, geen eten. Ada 2. Ayo cepetan. Er Siapa? zijn 2 redenen. No woman, no cry. Num. Geen slaap en Dat sering wel. Mati. Salah. Boleh makan berarti? Iya. Hij mag dus niet eten. Nggak ada perempuan, nggak ada kita. Wij bestaan niet, vrouw bestaan niet. Oke, nomor 1. Dus één eerste reden. Deep sleep itu bahasa medisnya bius total, narkos. Ja. De medische term voor diepe slaap is Bahasa Belandanya apa? 100% verdoofd. verdoofd, 100% verdoofd. Dat is de medische term. Ya betul tidak saudara? Loh, kalau nggak operasi tulang rusuk loh, cuma bius lokal, ya dan kecet-kecet. Als je verdoofd wordt en heb je een operatie gekregen, dan wordt het super pijn. Super pijn, ya. Betul tidak? Nah, ini yang kedua ini masalah. Dus de tweede reden. Kalau Tuhan tidak membuat Adam diepe slaap vallen, tidur nyenyak, Als God Adam niet in diepslaap maakte, berarti mata kiri melek. dan blijft de linkeroog nog open. Dia akan komen banyak dengan pipinya ketebelan. Dan zou Adam veel commentaar, veel praten over, ja God, Eva is niet mooi genoeg, of haar wang is te groot, en dit en dat. Hidungku kayak terong Tuhan, coba En haar neus is te groot, haar neus is te klein, deze pijn maken. Nanti matanya Tuhan, Vandaar dat God hem in diepe slaap maakt. ngerti nggak maksudnya itu? Nah, daripada dia cerewet, diam kamu sudah. Dus dat heeft God het expres gemaakt. Terima jadi. Dus gewoon accepteren wat hij is. Maka itu kalau kita lihat Alkitab ini luar biasa. Vandaar dat het als teken is als we naar de Bijbel kijken. Pakai logika anak-anak. Wij gebruiken de logica, of we denken zoals kinderen. Ya, kalau kita belajar Alkitab dan mengkhotbahkan pakai logika teologi, Als wij de Bijbel preken met theologische manier, maka yang mendengar alisnya gerut, alisnya gandeng, dahinya gerut. Bisa ini? ja, dan die wenkbrauwen van die luisteraars, of mensen die dat luisteren, dan worden moe van. Apa? Ze gaan rimpelen. Ja, rimpelen. Kenapa? En waarom is dat zo? Kenapa kalau Alkitab dikhotbahkan dengan logika teolog, pasti yang mendengar itu alisnya gandeng, dahinya gerut. Waarom rimpelen mensen als wij de Bijbel preken? Kenapa tertawa? Ya karena mikir terus aduh. Want die denken altijd na. Die moeten altijd nadenken. Papa kita itu simpel dan suka guyon. Onze Vader in de hemel is eenvoudig, is simpel en die vindt het leuk om grapjes te maken. Berapa kali saya dengar Pastor Kevin khotbah, ini lucunya luar biasa. Hoeveel keer heb ik Pastor Kevin geluisterd en dat is grappig. Bayangkan bagaimana Tuhan nggak lucu. Dus stel je voor hoe God niet grappig is. Nenek umur 90 dibuat hamil itu kan nggak mungkin. Dat een oma van 90 jaar zwanger wordt. Bayangkan ini apa ini? Dat is hoe grappig God is. Amin. Amen. Jadi saudara kalau ngajar jangan tegang-tegang begitu, yang relax. Dus als je de Bijbel preekt, dan moet het niet zo spannend zijn. Iets relaxed zijn. Karena papa kita itu sederhana dan suka bergurau. Omdat onze Vader eenvoudig is en die wil leuk om grapjes te maken. Het is heel relaxed. Luar biasa. Uitstekend. Betul ya, jadi bersyukur kalau Tuhan buat kita bisa tidur nyenyak. Dus wees dankbaar dat wij diepe slaap kunnen vallen. Supaya tidak cerewet. Zodat we niet veel klagen. Diam,
Kan katakan diam bahwa Stil aku zijn. Tuhan. Zeg maar stil zijn. Haleluya. Halleluja. Jadi mulai hari ini kalau ketemu tembok Jericho, Dus vanaf vandaag, elke keer wanneer wij muur Jericho tegenkomen, jangan dilompati, niet overspringen of jangan springen. manjat, jangan. Dus je niet beklimmen en Diam saja dulu. Ergens stil zijn. Apa akan buat sesuatu yang luar biasa. En dan zal de Vader in de hemel iets uitstekends maken voor ons. Jadi kalau sudah sekian lama kok nggak ketemu tembok Jericho, coba cari di mana. En als we geen muur hebben gevonden, dan moeten we opzoeken. Haleluya. Haleluya. Betul? Ya. Tepuk tangan buat diri sendiri. Haleluya.